tikulandire nokunomvera pano ndi Panyasa Voice Box mmene nkhani zimakhala za ndale kuyendetsa bwino kwa dziko komanso ulamuliro otsatira bwino malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiokambapo nkhani yakuyendetsedwa bwino kwa dziko, ambiri mwa ife timadziwa ndithu kuti dziko lino la Malawi timaligawa patatu kuti ukakhala ulamuliro wa ndale kapena kuti political leadership mu Chingerezi, dziko la Malawi linagawidwa magawo atatu. Pali gawo loyamba limene ndithu lili gawo lalikulu kwambiri limene ndiye limakhala kuti ndi dziko lonse la Malawi limene limayendetsedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino kapena kuti president mu Chingerezi. Tikachoka pamene pa dziko paja pamadzabwerano constituency kumene kumakhala ndithu phungu wa nyumba ya malamulo kapena kuti member of parliament mu Chingerezi. Ndipo pa constituency paja timagawanso timadera ting'onoting'ono timene timachedwa kuti mawodi, ndipo timodzi timene timayendetsedwa ndithu ndi kansala. Ndi mwachizolowezi Panyasa Voice Box pano tabweretsa mzimayi wina amene adakhalapo kansala, ndipo iyeyu akudandaula kuti ayi ukhansalatu ndi ukapolo chifukwa chokuti ndalama zimene kansala kapena kuti ma resources amene kansala amapatsidwa kuti ayendetsere wodi yake sagwirizana ndi ntchito imene kansalayo amagwira. Ndi tete limodzi pano Panyasa Voice Box ndipo kuti dandaulo la amayi amene wawa kuti makhansala ndalama kapena kuti ma resources sakukwanira zikuyenda bwanji, ndipo akamaliza mlachonde muyika maganizo anu kuti nkhani imene iyi inuyo mukuimva bwanji pano Panyasa Voice Box. Achimweneza ndalama zonde msanene timasakaza makobiri osati masewera enaso angongole nkumati mwina ndikapeza kucholowa. Ine 2014 nani ndalama yanga kwa akaunti 3.5 million. Ndalama imeneyoyo nagulisa malo ena ake amakolo anali pa mikangano nafumu nanzota mwanayo bwanyi malo wangu agulisa siyana ndi kuti wikangana ndi anthu ndi nagulisa malo aja nofuna ndalama yanga ndipangire business zomwe zoti imirana mayi imirani mayi ndalama yanga ija ipangira kampeni pezeka kuti lowani ukhansala kuti auyamba koma kuti tikayambe kulandira miyezi ndeti pamene paja fika maliza kampeni ndalama yanga ija yatha ndikulowano mungongole madalira kuti ndikawina ndikuti ndikapanga mwakuti pezeka kuti tinakhala miyezi isanayambe kulandira kenako salary 80,000 kwacha, and that 80,000 ndisanami timazunzika. MP akukhala kutali anali Blantyre imakhala pa ground ndine 5 koloko amayi odi likabwera ndikanyamata amayi mwanayu ndine ovutika amaphunzira ku CDSS utere kwa mubweza fizi ndi bwanji 10,000 kwacha inu mwapezako zingati ayi tili ndi 2,000 kwacha ndikulowa nyumba ndikutenga 8,000 ndikupereka mayi iyayi pachipatala apa tili ndi chipatala chathu pachintheche mwanayo utere kwa ampanga kuti azipita kukhatabe kuboma koma transport ana kuti tipeze yathu nthawi imene ambulance idayitaonongeka mayi mwana amene akupumira I have to force myself tenga ndalama nyumba ndalama imangothera choncho ana kundikwiyira kutera ku apapa kuima apapa palibe mwena kusangalala pa nyumba panga apo ndili mavuto sopano apa ndi mavuto mangopanga cover zingongole zija kuthandiza anthu pano tiyambenso kuzunzika mene timazunzikira muja. Kansala akanamuganizira ndi munthu amene amagwira ntchito pa ground osanamizana iwo mayenera uziyendera audio seija kodi andikumagwirizana kwambiri ndi ya agent IDC akakupasa zitukuko kuyenera kupita kumene kujako ndikukapanga find out kodi chitocho akunenachi nchofunikiradi ifa nthawi zina wa IDC amapereka chitukuko kuti amene akuapasa chitukuko zimukomere koma umaona kuti kodi need yeniyeni ndiiti, you have to go there. Anali mavuto usati masewera timapasidwa
40,000 yapamwamba imene mamota azitipasa fuelo. 40,000 ija inali kuti uzungulire modi amayi zosatheka kuperewera kumangotonzedwa mu ADC simmapasidwa makobiri kuti muzizungulira mosemu koma simuyenda iya ndi mavuto kansala amene oganizidwa kwambiri. Tinapasidwa mangongoleza 1 million ku banki imene kunafikira ndrama sindandire ma 1 million azanga, ena timalandira ma 800 ena timalandira ma 9 according to mabanki imene kwafikira ndramako. That money choyamba ukuchosa kuti ngongoleta anthu inayo usanambe ndikupanga invest komwe anthu odi akuza chinthu choti very crucial choti sungakane. Tinali pa mavuto mukuti ayi ukhansala ndi ukapolo saname.